يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай севцира 144-гӀа аят. قد نرى تقلب وجهك في السماء. قال الله عز وجل: قد نرى تقلب وجهك في السماء. Сийлахь АллахӀ Дала боху, قد, хӀокху Суютичо аьлла, رحمه الله, قد للتحقيق ду аьлла. لا للتقليل, яъни قد цкъа такълилан ду, яъни кӀезиг дарна хӀума. قد نرى, цкъа го тхуна аьлча санна. Амма хӀокхахь деана долуш долу قد للتحقيق боху. أي نرى, قد للتحقيق ду боху Суютичо. قد نرى, тхуна баккъалла го, АллахӀ Дала. Баккъалла го аьлла, тӀедогӀу тахькъикъан قد хилча. قد نرى аьлла, яъни Дала цигахь نرى аьлла, мудариӀ далийна. Юха жамӀ далдар للتعظيم ду, яъни Дала ша воккхавеш, سبحانه, шена го аьлла. Яъни гина аьлла, мади доцуш, го шена, я тӀейогӀучу ханна аьлла иштта. Цхьаболчара аьлла, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цигахь фиӀл мудариӀ далдар للدلالة على استمرار رؤية الله له، كما استمر تقلب وجهه النبي صلى الله عليه وسلم في السماء ترقبا لنزول جبريل عليه السلام. ХӀокхахь фиӀл мудариӀ далдар далалатан ду, яъни далил ду иза, على استمرار رؤية الله له, Далла и гар дукха хиларца, яъни цхьа Ӏоз дӀа а хӀоьттина, стигала хьажарца дац иза, юха, юха Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, стигала хьала а хьоьжуш, Жабраил доссале хьоьжуш. Яъни къилба хийцарехь, вай дӀаяханчу дарсехь дийцина долу, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цхьана хан чохь, 16 я 17 баттахь, Байтул-Къудсе воьрзуш, ламаз дира цо Мадинате дӀаваханчул тӀаьхьа. Юха АллахӀ Дала омра дина, КаӀбе хьаверзийра и. ХӀинца хӀокхахь قد نرى تقلب وجهك, تصرف аьлла Суютичо. تقلب أي تصرف وجهك. Хьан юьхь дӀасахьийзаяр гуш ву ша боху Дала. في السماء، أي في جهة السماء, стигала агӀонехьа. Яъни стигала хьала хьоьжуш, Пайхамар, عليه السلام, дӀасахьоьжуш. متطلعا إلى الوحي, вахьйу доссаре хьоьжуш, متشوقا، أي متشوفا، أي منتظرا боху, хьоьжуш боху маьӀна ду цуьнан. شوف олу кху. Яъни شوف боху, ша фусхьа ду, تشوف. شوف, яъни نظر боху маьӀна ду цуьнан. Кхара ша Ӏамми мотт, аслан ша фусхьа мотт хьаэца ма буй, цхьацца йистош хедийний, иштта балахь, цхьа йолу меттигашкахь. Делахь аслан дукхах болу мотт, Ӏамми лелош болу мотт фусхьа тӀера хьаэца. ХӀокхахь го вайна иза. متشوفا аьлча, яъни منتظرا. أي بمعنى النظر, شوف, يعني متشوفا, يعني хьоьжуш волуш. للأمر, балхе, باستقبال الكعبة, КаӀбан тӀеверзаваре, и болх боссаре Делера. وكان, хиллера, يود ذلك, цуьнга безам уьйр йолуш, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хиллера цига агӀо верза лууш, къилбехьа, яъни КаӀба долчу агӀо. لأنها, и КаӀба долу дера, قبلة إبراهيم, ИбрахӀим къилба. ولأنه, и долу дера цига верзар, أدعى إلى إسلام العرب, Ӏарбоша ислам дин тӀелацарна мелла герга а дара иза. ХӀунда аьлча цара шайн долуш долу, Ӏарбоша лелош, даздина долуш долу КаӀба, цу тӀе а вирзина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш хилча, иза Ӏарбойн цара иман дилларе герга а дара иза аьлла. Суютий чу боху иза, рахьимахуллахӀ. Кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьоьжуш, цигахь цо кхин хӀун гойту, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хир долу гӀиллакхаш гойту цигахь. Шена дезаш долчу хӀумане сихвелла, я АллахӀ, хӀокху агӀор дерзаде ахь къилба хӀара бохуш, деха а ца хӀоьттина иза. Делахь шен дагца хоттавелла ву и Делаца, сатуьйсуш волуш. И иштта хила дезаш делахь, АллахӀ Ша, тӀаккха АллахӀ Ша оцу агӀор дӀаверзор ву аьлла. Юха, хӀун ду, متشوقا, гӀалат, متشوفا. Нагахь цигахь متشوقا далахь, цуьнан маьӀна вай лелийча, متشوقا, яъни шовкъе волуш хир ду иза, متشوفا аьлча, بمعنى النظر، متشوفا، أي منتظرا. Иштта мегар ду, ла баъс. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакхех ду иза. Адамийн дегнаш чохь дерг, цу чохь долчу хӀуманна тӀеӀитталуш ву АллахӀ. Цу чохь дерг гуш а ву. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьала а хьоьжуш, АллахӀ Дала шен къилба оцу агӀор хийцаре сатуьйсуш вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза цкъа, шозза, истимрар дуккха а хилар гойту, мудариъ цигахь Дала дара элира хаза вай. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, денна ара волуш а, хӀинца 16-18 баттахь чохь цига агӀор ламаз деш волуш а, цуьнан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьжуш вара, стигала агӀор хьоьжуш а, къилба КаӀбехьа дерзадаре сатуьйсуш вара иза. Иза истимрар дукха хиларо цу тӀе нисдинарг قد نرى ду боху. Яъни мудариъ цигахь леладар. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхех хӀун ду? Иза доӀанаш деш, я АллахӀ, хийцахьа и бохуш, и хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара и хийца а лиъна, тӀаккха хуьйцуш санна хир дара иза. АллахӀана дика хаьа, и мича агӀор верза иза. АллахӀа омра дина вирзина ма вара и Къудус агӀор, Мадинате дӀа ма вахна. Цига дӀавахалц ма уьш шайн КаӀбе тӀе а боьлуш ламаз деш бара Маккахь болчарна. Амма Мадинате хӀижрат дина элча, Ӏалайхиссалам, хьа ма веанехь, Дала омра дина Байтул-Къудус агӀор дӀабирзинера уьш. Яъни, лакхахь дийцира вай, яхӀудашна, царна, яъни, уьш иман дилларе герга хилийта, цаьрца уьйр лацийта аьлла. ТӀаккха АллахӀан хьикматаш ду уьш, АллахӀ ву шарӀ деш верг. Иза АллахӀ Дала омранца ша дӀавирзина хилча, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхех дара иза, АллахӀа омра дина долуш долу хӀума, АллахӀа шен луъучу хьайн кхечу омранца хуьйцур долуш ду иза. И деха а ца хӀоьттинера, и ша, яъни, тӀай муха хир дара, юха-юха деха хӀоьттинехьара, Дала де аьлла долуш долу цхьана агӀор верзара, цунна цхьа реза воцуш санна, реза ма ву и АллахӀ бохучунна. Делахь цу агӀор безам бара цуьнан. Яъни, къилба оцу агӀор делира шен бохуш. И Жабраил шена тӀедоссале сатийсара цо, цуьнан даг чохь долчунна тӀе Ӏитталуш ву АллахӀ. Маттаца дехна ма дац цо. ХӀокхахь АллахӀ Дала цигахь аьлларг: «قد نرى تقلب وجهك في السماء», хьан юьхь стигала хьалахьежар го шена. متطلعا إلى الوحي، أي متشوفا، متشوقا، яъни нусхаташ тӀехь иштта хилар ду, хӀокху тӀехь متشوفا ду, متشوقا иштта хир ду. Яъни иштта гал дац цуьнан маьӀна. ХӀунда аьлча متشوقا للأمر аьлча, оцу балхана шовкъе волуш хир ду, иза متشوفا хьоьжуш хир ву аьлча, яъни, ла баъс. Делахь хӀокхунна Жалалайн бухахь шархь динчо, متشوفا аьлла оцу нусхаца лелийна, яъни منتظرا аьлла иштта маьӀне даьккхина кху. والله أعلم. МаьӀна хийцалуш ца хета суна иштта. А нусхаш тӀехь متشوقا аьлла яздина хир ду цхьадолу нусхаш тӀехь. Цхьайолу нусхаш тӀехь متشوفا хир ду. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а вара, оцу ИбрахӀим къилбехьа безам болуш. И къилба аслан ша мел болуш болу пайхамарший къилба хилла ду иза, КаӀба. Яъни КаӀба долу, ИбрахӀим доьттина долу КаӀба долу меттиг, аслан ша массо а пайхамарший къилба хилла ду иза. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن المسجد الحرام قبلة لكل الأنبياء. Массо а пайхамарший къилба хилла ду и КаӀба. لكن أتباعهم من اليهود والنصارى هم الذين بدلوا هذه القبلة. Яъни Ибн Таймияс боху, аслан ша массо а пайхамарший къилба и КаӀба хилла ду, ша мел волу пайхамар цу тӀе воьрзуш. Царна тӀаьхьа бозуш хилла болуш болу пайхамарш, тӀаьхьа бозуш хилла болу яхӀудаший, тӀаккха Ӏийсан тӀаьхьа бозуш бу шаьш бохуш болуш болу насараш. Цара хийцина ду шайн къилбанаш. ХӀунда аьлча цигахь къилба, кхузахь хӀинца насара шайн къилба ду, яхӀудаший шайн къилба ду, яъни яхӀудаший къилба оцу Филистинехь дерг ду дуй. Оцу пен бу-кх церан цхьа боьлхуш дӀахӀуьтту, цхьа хьаьжа дӀадетташ, стена плача олу цара цунах. И цхьа белхаман пен бу церан, и цӀагӀо и ду церан къилба. Иза цара шаьш хийцина ду, боху Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ. Амма насараш церан шайн къилба ду, яъни уьш, насараш бекъабелла бу къилбангахь, яъни католикаш малхбале боьрзуш бу, протестанташ, тӀаккха важа хӀун яхьа динарш, муьш бу, православный, уьш стигала хьоьжуш, яъни церковаш чохь цара шайн доӀанаш деш бу шаьш бохуш дӀахӀиттича, уьш хьалахьоьжуш бу стигала. Яъни къилбанаш шаьш насараш бекъабелла бу масийтта агӀор къилба. Шаркъехьа боьрзуш бу цхьаберш, стигала хьовсуш бу, амма яхӀудаша церан къибла, яъни, цу Палестин агӀо ду. Вай вуьйцуш болу оцу и пен бу, и цу агӀо боьрзуш бу уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, хьалха лакхахь дийцина долчу дийцарехь, АллахӀ Дала 16-14 баттахь, яъни акъвалаш даьхкина, цига цхьаболчара 16 дара аьлла, вукхара 18 бутт бара иза. Яъни оцу агӀо берш ламаз дора цара, Къудус агӀо берш. Амма АллахӀ Дала юха къилбе хьадерзийна, и хьадерзадар и дийцар ду вайна тахана долуш долу аят. Массо а пайхамарша хьаьж дина я ца дина, иза масъалат вайн кхолладелча, яъни цу гондахь мухӀим ду иза. Цу тӀе нисвеш цхьацца асарш яьхкина, ша болу пайхамарша жамиӀан, яъни цара массара хьаьж дина аьлла, КаӀба долчу. КаӀбе долчу баьхкина, и массо а пайхамарша къилба а хилла ду иза, цигахь цара массо а пайхамарша, массо а пайхамарш, яъни, ма-да Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Ӏийса воцург, бисина болу дерриг а пайхамарша оцу хьаьжцӀан тӀаваф дина, цигахь хьаьж дина аьлла. Цу тӀе нисвеш цхьацца нассанаш яьхкина. Юха массара ша мел волуш волу Дала ваийтина пайхамар цигахь хьаьж дина а ву, делахь церан умматашна тӀедиллина ца хилла иза, вайна санна, яъни Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, умматана къаьсттина долуш ду и хьаьж дар. Яъни арканашах ду иза вай ислам. Амма хьалхалера умматашна церан пайхамаршна тӀехь хилла и хьаьж, амма церан атбаӀашна тӀедиллина хилла дац иза аьлла цара. Церан тӀаьхьа бозуш болу атбаӀашна фарз, важиб хилла дац и хьаьж, амма мел хилла болуш болу массо а пайхамаро хьаьж дина аьлла. Даима. Мусаннаф Ӏабдурраззакъ, цуьнан Мусаннаф чохь деана, яъни цуьнан хьадисаш гулдина долу Ӏабдурраззакъ цу чохь, Ӏан Къатадатах дуьйцуш. Къала, цо аьлла, фи хьадисин тӀавилин, деха хьадис дуй, ва фихи, цу тӀехь, цу хьадис юккъахь цо цхьа меттиг яло. Ва ата Адаму илал байти, яъни Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, веара байт, яъни хьаьжцӀа. ФатӀафа бихи, цигахь тӀаваф дира цо, мин баӀдул анбия, фатӀафа бихи мин баӀдул анбия, цул тӀаьхьа массо а пайхамарша дина цигахь тӀаваф аьлла. Иштта хьадис ду. Оцу тӀедоьгӀча, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай хьалха дийцира-кх ИбрахӀим пайхамара, из ярфаӀу ИбрахӀимул къаваӀид, ИбрахӀим пенаш хьалаойбучу хенахь. Иза ИбрахӀим пенаш КаӀбе хьалаойбуш хилча, цигахь хьалха а хилла хила дезаш ду, ИбрахӀим вали а дуй. ТӀаккха: «وأن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود», أو للعاكفين, яъни иӀтикаф дечарна цӀанде хӀусам аьлла, цхьаболчара тафсиршкахь цигахь кхиссина къазураташ яра, уьш дӀаяха, я цхьаболчара цигахь хьалха Нухь заман йисина жаӀарш хилла, уьш дӀаяха аьлла, иштта акъвалаш даьхкира кхо. Иза хӀокху хьадисса тергал вай дичи, оцу Къатадах дийцина долуш долу оцу хьадисса вай тергал дичи, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаваф дина, цул тӀаьхьа массо а пайхамарша дина аьлла. Юха Ӏан Ибн Ӏаббасах дийцина ду, хӀара хьадис Муслим чохь ду, Сахьихь Муслим чохь. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, مر بواد الأزرق олуш йолчу вадехь, яъни оцу вади хӀун ю, долина олу цунах, вай маттахь хӀун эр ду цунах? Аре ю-кх иза. Оцу Вади Азракъехь хьавогӀуш пайхамар вара иза, Ӏалайхиссалам, хьаьж дечу хенахь. Вади Азракъ олуш йолчу метте, азракъ вай, яъни, бимаӀна сийна бохург ду иза, азракъ. Валакин кхузахь лууш дерг заркъа. Вади Азракъ олуш шайн цхьа меттиг ю иза. Цига шаьш дӀадоьлхуш дара, فقال, элчано, Ӏалайхиссалам, элира: أي واد هذا؟ ХӀара хӀун вади ю, яъни хӀара хӀун аре ю? Буьйра олу, аре олу цунах. ХӀара хӀун буьйра ду я, хӀара хӀун аре ю? قالوا, цара элира, яъни сахьабаш: هذا واد الأزرق, Вади Азракъ ю хӀара аьлла. Шена элчано, Ӏалайхиссалам, хууш ма ю, хӀун меттиг ю хаьа цунна, Вади Азракъ ю хаьа, ша дерг хууш волушехь, вукхаьрга хоттуш ву иза, хаттар хӀун бахьана ду, царна цхьа хӀуманна танбихӀ ян гӀерташ ву иза. ХӀара хӀун аре ю аьлла. Вукхара асхьабаш жоп делира, яъни Сахьихь Муслим чохь ду хӀара хьадис. ХӀара хӀун аре ю? ХӀара Вади Азракъ ю, элира цара. قال, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалам: كأني أنظر إلى موسى عليه السلام. Муса-пайхамаре хьожуш санна ву-кх ша хӀокхуш воьдуш. Яъни Дала шена цуьнан сурт гойту, хьалха и хьаьж дан веанчу хенахь Муса хӀокхахь, хӀокху Вади Азракъехь и хьавогӀуш. Яъни, оцу Муса-пайхамар, оцу Вади Азракъехула, яъни, хьаьж дан хьавогӀуш Дала гайти шена, яъни, и хьавогӀуш гуш ву шена хӀинца. Яъни, цуьнан гар хӀун ду, Дала и хаийтар ду цунна. ТӀаккха хӀокху асхьабаш танбихӀ еш ву иза, Муса-пайхамар хьаьж диний. Яъни, кхин йолу тарихехь, историяхь, кхин йолу, яъни, насараш я яхӀудаш, масала, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, динехь болчара, Муса-пайхамар цига кхаьчна аьлла, история цхьана а яз ца дина цара шаьш. Амма элчано, Ӏалайхиссалам, тӀе нисдина вай. ХӀунда шена го, шена, яъни, كأني أنظر, со хьоьжуш санна ву-кх, яъни, шена гуш санна хета шена хӀокху Вади Азракъехула Муса хьавогӀуш хьаьж дан. Яъни, цо хӀун гойту вайна, Мусас цига хьаьж диний, Вади Азракъехула хьавогӀуш. Юха шаьш кхин дӀадахара боху, ثم أتى على ثنية هرشى, ХӀарша олуш йолу цхьана арена цига санийя, яъни, хьаьжий цӀа бахкар меттиг ю иза. Санийят ХӀарша шаьш кхечира боху. قال, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: أي ثنية هذه؟ ХӀара хӀун агӀо ю? Яъни, хьаьж цӀа бохуш йолу и агӀо. Санийят ХӀарша. قالوا, асхьабаш элира: ثنية هرشى ю-кх, я РасулаллахӀ. Яъни, ХӀарша олуш йолу агӀо ю-кх хӀара. قال, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалам: كأني أنظر إلى يونس بن متى. Матта кӀант Юнус пайхамар ву-кх иза, Ӏалайхиссалам. Цуьнга хьоьжуш санна ву-кх ша. على ناقة حمراء جعدة. ЦӀечу эмкал тӀехь и хьавогӀуш, яъни, хьаьж дан вогӀуш, Юнус пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀечу эмкал тӀехь. عليه جبة من صوف خطام. Цунна тӀехь ондачу тӀаргӀан тӀеран хӀуманаш йолуш тӀеюьллуш, духар царний куц хӀоттийна, описать вина элчано иза. Иштта го шена Юнус пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀечу эмкал тӀе а хиъна. Даже цунна тӀехь долу духар ма куц далийна элчано, Ӏалайхиссалам. Том хир долуш долу, тӀерах йолуш йолу хӀуманаш, том тӀерах хӀума гина-кх вайн цхьа галийна гат санна. Иштта том тӀерах хӀуманаш тӀехь йолуш, тӀаккха وهو يلبي, яъни لبيك бохуш, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة бохуш, иштта шен لبيك олуш, цӀечу эмкал тӀехь хьавогӀуш Юнус гайтина, яъни АллахӀ Дала цунна гойтуш хоуьйтуш ду и элчано, Ӏалайхиссалам. Элчано, Ӏалайхиссалам, сахьабаш танбихӀ еш ву эцу хьабахкар, яъни цо хӀун гойту вайна, Юнус пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаьж диний, тӀаваф диний, Муса пайхамар Вади Азракъехула чу веана, хьаьж диний, тӀаваф диний, и хоуьйту вайна цу тӀе нисдеш, رواه مسلم. Амма массо а пайхамарш цу агӀо хьаьж дина аьлла долуш долу догӀу вай. Къатадах дийцина долу хьадисехь деара вайна иза. Ӏийса воцург, Ӏалайхиссалам. Амма Ӏийса, цуьнан дийцар Ахьмад Муснад чохь деана, тӀаьхьара заманахь Ӏийса воьссича, цо хьаьж дийриг хилар дуьйцуш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀатехь а волуш. Ахьмад Муснад чохь деана: «ليهلن عيسى عليه السلام، عيسى ابن مريم، بفج الروحاء بالحج أو العمرة». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла а вогӀур ма ву хьаьж дан Ӏийса, Марьям кӀант. Кху хьаьжийн цӀа вогӀур ма ву иза, я хьаьж, я Ӏумрат дан, я и шиъ а цхьаьна дан. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан Ӏийса вогӀур хилар тӀехьоьхуш гойту вайна оцу хьадисо. ШолгӀа, тӀаккха Ӏийса хьаьж дан, массо а пайхамарш цига хьаьж дина Ӏийса воцчу, и Ӏийса пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, и тӀаьхьара заманахь вогӀург хилар, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шариӀатехь хирг хилар, иза хьаьжийн цӀа а веана, цо хьаьж дийр хилар гойту вайна оцу хьадисо. Муснад Ахьмад чохь деана иза. Иштта хьаьжийн цӀахь болуш Ӏаьржа тӀулг бу-кх цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, барт йоккхуш хилла цу тӀе, цига хьаьжоша барт йоккху, хьайн ницкъ кхачахь, ца кхачахь, куьйга ишар йичхьана, тӀера долуш ду вайн иза. Аша вач, яъни, гонаш дохучу хенахь цигахь. ТӀулгах лаьцна вай аьлча, яъни, КаӀб дийца даьккхинчу. ТӀаккха Ӏан Ибн Ӏаббасах дийцина хьадис ду Тирмизи чохь. Сунан Тирмизи чохь Ибн Ӏаббас дийцина, радияллаху Ӏанху, яъни Албани чу сахьихь дина хьадис. أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллера, قال: نزل الحجر الأسود من الجنة. Ялсамани чуьра боссийна тӀулг бу иза, аьлла элчано, Хьажрул Асвад. وهو أشد بياضا من اللبن. Шуралла кӀай, шурул кӀай, яъни, бу и тӀулг аслан ша, шурул кӀай хилла бу и. من اللبن, яъни, шурналла кӀай, оццул кӀай хилла бу и тӀулг ша. فسودته خطايا بني آدم. Адам берийн къинош Ӏаржбина бу иза. Яъни, тӀех мос волчу тӀе куьг Ӏуш адамийн къинош, адамийн къинош Ӏаржбина бу иза и тӀулг. Амма ша аслан шурал кӀай бара иза, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Яъни, Тирмизи чохь деана, Ибн Ӏаббасах дийцина хьадис. صححه الألباني رحمه الله. Юха аят чу долу вай. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك, боху Дала хӀинца. Ва баккъалла хьо верзор ма ву, أي نحولنك, хьо верзор ма ву, хьан верзор ву маьӀна ду цо. قبلة ترضاها, хьо реза волуш долчу къилбане. Яъни, تحبها, хьуна дезаш долчу къилбане, элчан, Ӏалайхиссалам. Элча цигахь реза волуш долу къилбе верзош ву Дала. أي تحبها, цунна дезаш долчу къилбане аьлла вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дезаш долчу къилбехьа верзор ву аьлла. Цунна и дезаш хилар, и цунна реза хилар хӀун ду? قبلة ترضاها аьлла Дала. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, элча реза волуш долу къилбане. Иза и реза тенвар вукхунна реза воцуш ма ваций иза. Бохург хӀун ду цунна лууш дерг а, ИбрахӀим къилба и хилча, массо а пайхамарши къилба и хилча, элчан, Ӏалайхиссалам, шовкъ яра-кх, яъни цунна лаьара-кх и цӀагӀо верза. ЦӀагӀо верза безам бара цуьнан. Стигала хьалахьежара иза. АллахӀ Дала: «فلنولينك», хӀара хӀинца хьовза а валле ду цу агӀо. Хьо баккъал верзор ма ву хьо, яъни Дала ша верзор ма ву хьо. «قبلة ترضاها», хьо реза волуш долчу къилбанехьа, «أي تحبها», хьуна дезаш долчу. «فول», хӀинца Дала омра ди цуьнга, хьан верза. «فول وجهك», хьан юьхь ерзе схьа. «فول» омра ду, «وجهك» аьлча, «وجه» мафӀул аввал ду. Яъни цуьнан шолгӀа мафӀул «شطر المسجد الحرام». Ай, «شطر» боху мафӀул сани ду цуьнан. إذن «فول وجهك», хьан юьхь ерзе ахь, «استقبل في الصلاة», ламазехь хьо верза, «شطر», ай «نحو المسجد الحرام», оцу Масжидул Хьарам агӀо. Пайхамаре боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فول وجهك», хьан юьхь ерзе. «فول», яъни амру, «وجهك» мафӀул аввал, «شطر», яъни мафӀул сани. «المسجد الحرام», ай «نحو المسجد الحرام». Масжидул Хьарам агӀо. Масжид бохуш дерг في الأصل مكان السجود ю, сажада бохучунна исм макан ю кхин, Исм макан вай мафӀалун вазн ма яра, масджадун хила дезаш. قيل аьлла, أن المسجد аьлча مكان السجود ду ша аслан, тасрифехь вай вазн хӀу ю цигахь, мафӀалун вазн ма ю, яъни исм макан. Изан сажада бохучун исм макан масджадун хилча, сужуд деш йолу меттиг ю, амма масджидун вай аьлча, المكان المعد للسجود. Сужуд дан кечйина меттиг ю иза. Масджид аьлча, сужуд дан нахана цӀанйина кечйина меттиг масджид олу. Масджад вай аьлча, иза сужуд деш йолу, ахь корта охьатухуш йолу меттиг масджад ю, муьлххачу меттехь. Амма масджид аьлча, сужуд дан кечйина меттиг ю иза. Цхьаболу Ӏилманчу наха. والله أعلم. Байтул Хьарам аьлла, хьарама, إلى بيت، إلى المسجد الحرام элира цигахь, дера масджид, яъни вай ма-аллара, сужуд дан кечйина меттиг ю иза, ал-хьарами, ай, хьарам бохуш дерг сифатун мушаббаха ду, من الحرم бохучух. أصلا هو بمعنى المنع. Яъни хӀума духтухар бу маьӀна. Хьарам цунах хӀунда аьлла? الممنوع فيه كثير مما يحل في غيره. Кхечу меттигашкахь хьанал долуш долу хӀума цигахь ца мегаш хилар ду иза. Яъни Ӏади мегаш долу хӀуманаш хьаьжцӀахь мегаш дац. Масала, ши зудчунна цхьаьнакхетар, я и меттиг ма яц, я самукъадаккхий, я кхин дитт хадо, я буц хьаша, я экхае, я охота, я дуккха хӀуманаш ду, никахь дан, хьаьж доьдуш долчу цхьа. Яъни хьарам цундела аьлла, Байтул Хьарам, яъни до чӀир ца эцар, хьалха дийцира вай бахьанаш хьарам кертахь долуш долу. Цунах хӀетта меттиг хьурматан ду иза, Масджидул Хьарам цунах алара, сифат мушаббаха ду, من الحرم, أي المنع ду иза, духтохар. ХӀун ду иза? الممنوع فيه كثير مما يحل في غيره. Кхечанхьа хьанал долуш долу хӀуманаш цигахь ца магарна аьлла ду иза. Масджидул Хьарам. Юха, أي الكعبة, КаӀбатехьа. وحيثما كنتم, шу миччахьа хилчи, خطاب للأمة ду хӀара хӀинца, яъни бусулбачу наха вайга ду хӀара. فولوا وجوهكم, аш шайн яххьаш ерзае, في الصلاة, ламазехь, شطره, цуьнан агӀонехьа. Яъни Масджидул Хьарам долчу агӀохьа. Кхузахь Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ишар йина Дала: فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Ахь хьайн юьхь ерзае маьждиг, яъни Масджидул Хьарам агӀо. Юха وحيثما كنتم, шу миччахьа хилчи, хӀинца пайхамаре а ду иза, цуьнан уммате Ӏамма далийна юха. Цкъа дуьххьара хасс далий Дала пайхамаре шега, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа Ӏамматан уммате боху Дала: وحيثما كنتم, шаьш миччахьа долчу хенахь, шаьш миччахьа долчу хенахь, уммате бохуш ду, فولوا وجوهكم, аш шайн яххьаш ерзае, في الصلاة, ламазехь, شطره, оцу Масджидул Хьарам долчу агӀо. Яъни, кхузахь хӀинца хӀун хуьлу тӀаккха? Цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа дуьххьара билгалваккхар кхузахь, تكريما له، أي تعظيما له وتكريما له, элчанна лерам ду иза Дала. ТӀаккха цуьнан доӀанна Дала жоп делла хилар, цуьнан лаамна Дала жоп делла хилар иза гойту вайна цигахь цуьнан хьалха даьккхина хиларца боху. ХӀунда аьлча пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь омра динчохь: فول وجهك شطر المسجد الحرام, аьлла, и аят кхочушдинехьара уммате Ӏамма хир ма дара иза. Яъни, пайхамаре аьлла долуш долу хӀума вайга а ма ду иза шарӀ деш хилча. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къастийна хьахавар иза вазварна ду, ша цхьаъ хьахош. فول وجهك, пайхамар юьхь езъеш, صلى الله عليه وسلم. شطر المسجد الحرام, хьарам долчу агӀоне. وحيثما كنتم, хӀинца кхидӀа уммате бохуш дуй. فولوا وجوهكم شطره, аш шайн яххьаш ерзае цу агӀо. ХӀокхахь пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хас долчуьра Ӏам даьккхина и Дала. Иза цуьнан масал хӀун ду аьлча, масала догӀахь, Сурату Талакъ, элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, يا أيها النبي, яъни цигахь элчанега ю обращение, яъни ишара. يا أيها النبي، يا أيها النبي، إذا طلقتم النساء. Кхузахь хӀинца يا أيها النبي إذا طلقتم النساء. Яъни хӀокхахь дамир, يا أيها النبي аьлла, пайхамаре, аша зударий буьттучу хенахь, طلقتم, яъни, ишара, дамир, жамӀ ма ялийна цигахь Дала. يا أيها النبي, хӀай Делан элча, АллахӀ Дала пайхамар къаста а вина, шаьш зударий буьттучу хенахь, уммате даржийна иза. ХӀунда пайхамар цӀе яьккхи, дамира жамӀ ялий. Иза кхузахь ялийна йолуш йолу кхуьнан масал ду иза. ХӀинца хӀокхахь иштта АллахӀ Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара хьакъастийна, юха тӀаьххье Ӏам хьадалий умматан, яъни. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Кхузахь Дала فولوا وجوهكم, Каъба ца эли. КаӀбехьа ерзий шайгахь, شطره, цу агӀонехьа. Иза цо хӀун гойту? Хьаьжин цӀа гуччахь волчунна, хьаьжин цӀа гуш далахь, бӀаьрг тоьхча меттара гуш, хьаьжин цӀа гуш далахь, цигахь важиб ду, шарт ду, КаӀбин тӀе вирзина хилар. Амма и КаӀба гуш доцчохь генахь волчунна, я цу баладехь воцчунна, муьлххачу агӀо, فولوا وجوهكم شطره, цу агӀонехьа. КаӀба хӀокхахь далахь, хӀокху агӀо верзичи, яъни, масала, хӀокху агӀо къилбе дӀадоьрзу кхой. Къилбе дӀадирзича, хьо нийса тай тоьхна дӀавахча, эццахь КаӀба хир ду боху ма дац и. Делахь хӀокху агӀо вай дӀадирзичи, и агӀо, ерриге горизонт, иза агӀо хьалаьцчи, оцу юкъахь ду и цхьана хьаьжин цӀа. فولوا وجوهكم شطره. Дала вайн даз ца дина нис тай деттар, нис. Цо КаӀба аьлла хьахийнехьара, тӀаккха хӀора баладашка сиза хьакха дезар ма дара, дарий КаӀбе тӀе дуьйна нахана дӀадига дезар дара, тӀаккха чӀогӀа дазлур дарий нахана, хала, невозможно ду иза хӀуманаш. Цундела АллахӀ Дала иӀжаз ю и Къуръан чу Дала. ХӀинца нагахь КаӀба цига аьллехьара, тӀаккха нах буьйлур ма барий, керста наха, хӀа, тӀаккха шу КаӀбе тӀе доьрзуш ма дац, шу иштта деш, шу пурх ма доьрзу, шу жима раз таьӀа шу, схьа таьӀа шу бохуш. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийнарг: وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Цуьнан агӀонехьа. АгӀо тӀаккха, масала, эца агӀор, хӀара агӀо аьлла, малхбале, бузе дӀахӀоттийна, иштта аьлла цхьа агӀо хьалаьцчи, ерриг агӀо ю-кх, шатр ю. Яъни хьо жимма хӀокху агӀо таьӀчи, иза юккъехь йолчуьнга шатр ю иза. Хьо жимма хӀокху агӀо разваьлчи, шатр ю иза. Хьо нисса тӀевирзичи, шатр ю иза. Цундела и гуш волчунна, хьаьжин цӀа гуш волчунна, КаӀбан тӀеверзар шарт ду, яъни обязательно ду. Цундела вай хьаьжин цӀа дахчи, цигахь суфуфаш биъ ков ца хуьлу, хьаьжин цӀа диъ ков ма ду. Яъни шатр цигахь хьахийчи, цуьнан тӀеверзар, го баьккхина ца хилча, полный тӀеверзар ма ца хуьлу цуьнан иштта, яъни цо иштта бинехьара, цигахь, яъни нийса хир дацара иза. КаӀбан тӀе вирзичхьана, саф цигахь горга ма хуьлу, хуьлу хьаьжин цӀа гаража горга хуьлу могӀа. Амма цу чуьра хьо араваьлчи, могӀанаш нисдеш ду хьуна. Даже Макке чохь волуш хьаьжин цӀа, яъни КаӀба гуш доцуш долу маьждиге вахчи, цигахь иштта ма ца вуьту нах. Шатре дӀахӀуьтту, яъни КаӀба эца агӀо ду, маьждиг чохь саффанаш хуьлу могӀарчи. Амма хьаьжин цӀа кертахь, хьарам кертахь, цу маьждиг чохь хьарам тӀехь, го баьккхина дӀахӀиттина хуьлу, горга хуьлу сафф. Цундела цига хьаьжин цӀа вахчи, хьо ахь КаӀбан хьо улле герга мел хуьлий, ахь ламаз дечу хенахь, адаман асар чӀогӀа ваха хуьлу, хӀунда аслу и ю, яъни КаӀба ду аслу, васату дунья ю иза, яъни заселить йина йолу хи доцуш, вуьшта барри йолуш йолу лаьтта тӀехь, центр земли ма дуй КаӀба, таханлера Ӏилмано доказать дина иза. Хьалха дӀадаханчу аятехь вай далийра иза. Цига хьахийта умматан васатан аьлла, КаӀба дуьйцучу хенахь уммат васат хӀунда хьахийна аьлла, Къуртубичо элира кхуза, васат хьахадар, значит, лаьтта тӀехь васат хила езаш ю иза аьлла. Яъни, научный аьлла доцуш, Ӏилман царна тӀе кхиъна, яъни, Къуръан бахьсайна аьлла ду кху Къуртубис. А хӀинца Ӏилмано доказать дина, что хьаьжин цӀа васат ю йоху дуьнен. Иза нар васат ю КаӀба. Оцу гондахь дӀа а хӀоьттина, хьо чем ближе оцунна мел ву, вай КаӀбан къилбан гергахь ву хьо, кхидӀа мел долуш долу адамаш, уммат, яъни оцу тӀедирзина ма ду. ТӀаккха малхбалехь, малхбузехь, хӀара дуьне дуьззина массо а пачхьалкх чохь, цхьа а юкъара яккха истисна йоцуш, муьлххачу пачхьалкхехь бусулба нах ма бу. Иза хӀокху дуьнен тӀехь мел болуш болу бусулба нах хьуна тӀехьа лаьтташ хуьлу цигахь, хьаьжин цӀа ваханча. ХӀунда уже передовая ма ву линия фронта, первый вахана цигахь. ХӀунда аьлча хьо хьаьжин цӀа уллехь ву, кхидӀа мел верг бу тӀехьа латтош бу хьуна. Яъни, هذا فضل الله يؤتيه من يشاء. Дала шен луучунна луш йолу комаьршо ю иза. Цундела цхьаволчо танбихӀ йо, цхьаволчунна бен ца хеташ, мича ву цхьаволчунна. Ша хьаьжин цӀа вахана, хӀунда вахана ца хууш дукха нах бу цигахь. Делахь оцу хьаьжин цхьа арканаш евзаш верг, цигахь шен цхьа дог шовкъе хуьлуш верг, ша верг пайхамар ву цигахь лаьцна хилча, массо а пайхамар ву цигахь, Далла Ӏибадат дина, хьаьж дина хилча, хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашка муха элира, вай мичахь ду хӀара, хӀун вади ю аьлча, вади Азракъ ю хӀара аьлча, Муса пайхамар гуш санна хета-кх шена хӀун меттехула хьавогӀуш, яъни дагатийсамаш бу уьш, Дала цунна хоуьйтуш, элчанна, Ӏалайхиссалам. Юха вай шолгӀа уьш баьхкинчу хенахь кхечу Саниятул ХӀарша, Сания ХӀарша хӀара меттиг ю. Цунна хаа ма хаьа, хӀун меттиг ю, асхьабаш, Сания ХӀарша ю. Царна и дийца а хууш волу элчанна, Ӏалайхиссалам, хӀун меттиг ю муха ца хаьа, шена хуушехь вуьш санна бохуш. Шена хета-кх кху меттехула Юнус чувогӀуш санна цӀечу эмкал тӀехь. Шогачу тӀергӀан йина юьйцина хӀуманаш йолуш тӀеюьйхина. Яъни ши духар царна. Иза цо сурт хӀоттадар хӀун ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Цунна мелла шовкъе веш асхьабаш. ХӀунда цига дӀабоьлхуш болу асхьабий коьрта чохь зихӀнангахь, яъни сурт ма кхолла, хьажа, Юнус дӀавахана кхузахь, Муса вахана кхузахь, массо а пайхамарш хилла кхузахь тӀаваф деш. Иза ша мел волу АллахӀ Дала шен рисалат дохьуш лаьтта мел бахкийтинарш, цара тӀаваф деш йолу меттиг ю-кх хӀара, субхьанал малик. Далла Ӏибадат деш ву-кх со бохуш, хьан ийман лакхадаккха, тӀаккха дуккха а фаваидаш ю-кх цуьнгахь. Иза тӀаккха и санна царах цхьа танбихӀ ю иза, хьо хьаьжин цӀа кхаьччи, муьлххачу хенахь. АллахӀ Дала хӀоранна вайн ницкъ лойла цига дагӀа юха, юха. Оцигахь Ӏибадат дечу хенахь, цу чохь ахь деш дерг 100 эзар, яъни кхечу хьан дина ламазал деза хуьлу хьан ламаз, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, танбихӀаташ самавоккхуш, кхин хьо шовкъе веш, хьаьжин цӀа а хьо Мадинате кхаьчча адамана хьал хуьлу цхьа шен кепара, яъни цхьа аура эр ду-кх вай, цхьа хӀума девзаш доцу сурт догӀу цига, цхьа хьал догӀу цига, дика хьал ду и адаме. Ийман тало цигахь, ойла еш болчеран. Ша хӀунда вахана ца хуучунна ахь, оцу КаӀбе чухула лелийчи, и хӀора дийнахь цӀандеш 100 шарахь вахийчи, цуьнан коьрта чохь, даг чу цуьнан ийманах хӀума, цхьа, и хӀуманах кхетам бацахь, цуьнан, яъни, къинхьегам хуьлу цуьнан цига лелла. Делахь а мел кхиболчеран, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла, ламазехь цхьана могӀарехь шу лаьтташ долуш, бес-бесара йолуш хуьлу шу аьлла. Яъни, хӀоранна ял цхьатера ца хуьлу. Ткъа те мел верг цхьатера лаьтташ ву, нийса бина могӀа бу, берриш ламаз деш бу, массара а доьшург цхьаъ ду, цхьатера хан ю, цхьатера къилбе бирзина, цхьана имамна тӀаьхьахӀиттина ду. Делахь йолуш разный, хӀунда цхьаъ шен хушуъ долуш ву, Далла тӀе ойла йолуш, яъни Далла тӀе вирзина ву ша аьлла. Цхьаъ юккъера хьайогӀу, вална наггахь хьайогӀу цунна ша ламаз даьхна хилар. Юха жима ойла кхерста цунна, ара а волий, догӀу воьдург ву цунна, дӀаса а хьожу иза, уже цунна ял мелла вукхунчул кӀезиг ма ю. Цхьаъ шен сужуд дечу метте бен хьуьйжуш вац, цуьнан фикр цӀена ю, хушуъ ду цуьнан, Далла тӀе вирзина ша аьлла. Иза цуьнан ламаз нийсо еш ма дац, догӀу дуьненан ойла а еш, дӀаса а хьуьйжуш, догӀу ара воьдург, кора йолу верг, догӀу дӀатоьхна сурт, сахьт тӀехь мас даьлла, маӀар а хьокхуш, иштта Ӏаш волу стаг, цуьнниг мел лахара ма ду дарж. ТӀаккха цхьаверг карахь доцуш лаьтташ хилла мел цигахь. ТӀаккха ойла, дуьненан ойла йолуш, вообще генаваьлла ламаз чохь воцуш, яъни дӀа ма дихкина цо иза. Но цо ша доьшург Фатихьат ду ца хууш, и имам вахь ца таьӀнехьара, ша лаьтташ ву, ирахь ву, вахь хиъна ву ца хууш, иштта хьал дерг хуьлу, яъни васвас доьссина. Иштта хӀума хилча ма вай ламаз тӀехь хилча кхечанхьа, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар. Яъни, конечно, тӀе хеташ ца хеташ, я волчу. Иштта и санна долу цхьана меттехь лаьтташ болуш Ӏибадат цхьатера ца хилча, хьаьжцӀахь хилча, цигахь нах бес-бесара хуьлу. Яъни ша хӀунда веана хууш верг хуьлу, ша деш дерг хьаьж дуй хууш. ТӀаккха шен дахар зӀаьнах цхьа зӀе шен фарз, ваджиб, ислам рукн ша хӀуттуш вуй, бусулбачу нехан ницкъ гучубоккхуш вуй ша цигахь. Цхьаьна кхетарца, вовшийн салам-маршалла хаттарца, бес-бесара къаьмнаш юкъара бусулба нехан адамаш гарца, церан яххьаш хьажарца воккхавеш. Яъни ша тӀекхаьчча салам луш бусулбачу нахе. Яъни цхьа шен хьал догӀу цхьаволчунна дуй. ХӀинца вай ма-аллара, ша КаӀбан улле вахча, мелла уллехьа таӀа лууш ламазехь. Не в том плане нах тӀехьа битта, но ша хьалха хилар ца мегаш хӀума дац и. Яъни Дала хьуна елла комаьршонах ду иза. Ламаз тӀехьа хьалхара могӀа беза ма бара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхара имам, уггар дезниг цуьнан ду ламаз, шолгӀа дуьххьарлера могӀа аьтту агӀо берш бу, юха аьрру агӀо, юха шолгӀа могӀа аьтту агӀо берш, иштта хьабохуш ма бара, бара езал. Изан цу хьолехь иштта дозалла хилча, КаӀбе хьалха хьо мел хили, цигахь адамо шен цхьа шовкъ хуьлу, шен цхьа сурт хӀоттало цигахь. И пайхамарш лелла меттиг бу хӀара, уьйр хуьлу, цуьнгахь безам хуьлу, ийман лакхадалар хуьлу. Иштта и хӀума хуьлу цунах, алхьамдулиллахӀ. Юха, хӀокхахь: «فولوا وجوهكم في الصلاة شطره». Цу агӀо дерзий шайн ламаз дар, яъни, «فولوا وجوهكم», яхьаш ержий шайн, уммате бохуш ду, «في الصلاة», ламазехь, «شطره», цу агӀо, яъни, Масжидул Хьарам долчу агӀо. Изан ламазах шарт ду и къилбехьа верзар. Яъни, шен цхьа Ӏузр йоцчун. Ӏузра, масала, махьбус валахь иза, дӀавихкина ву стаг, чувоьллина хуьлу, масала, набахтехь бу хийла дуккха бусулба нах, массо а хенашкахь хилла бусулба нах набахташ юьзина. Тахана муьлххачу хенахь хаа ду иза, хьалаьцна хуьлу стаг, къилба мичахь ду ца хууш хуьлу, я дӀавихкина хуьлу, къилбан букъ тоьхна. ТӀаккха оцу хьолехь стаг, масала, шен тарлучу агӀор ши ламаз дӀадихкина ламаз дийр ду. Я, масала, чувоьллина вац, хьо кеман тӀе воьдуш ву хьо, къилба лацалур ма дац кеман тӀехь. Направление хуур ду хьуна, кема мичахь гӀо делахь, цу чохь аьтто бац стаг. Я машинахь воьдуш ву хьо, плотный пробка ю, дӀа а, схьа а валлар волуш вац, хьо чу охьавоссахь, кхин йоккха пробка йийр ю ахь, хьовзам нахам хьайна а бийр бу ахь, цхьаллиг цхьа аьтто бац, хьан къилбехьа верза ламаз хан туьллуш ву ахь. ТӀаккха хьо Ӏаччахь хьайн ламаз дӀа а дихкина, ламаз дӀа а заманна, дуккха цхьаболу Ӏеламчу наха делла фатаваш ду уьш. Фикъхьангахь цхьацца ихтилаф ю, иштта къилбехьа дӀа а вирзина, дӀа а дихкина, ю, иштта чу хуур вуй, иштта бохуш делахь, الدين يسر. Дин аттиш ду, Ӏеламчу наха вай заман баккхий Ӏеламчу наха. Иштта цуьнца делла и фатва, хьайн аьттоне хьаьжжина, масала, кеманна хир хьо, я поезд чу хир хьо, я машинахь воьдуш за руль хир хьо, хьан аьтто бац, некъа юккъехь йоккха пробка ю, масала, пробкаш йолчу меттигашкахь гина вайна, кошмар ма хьо цигахь, масийтта сахьтехь вац, километр некъ ца болуш. Цу юкъахь волуш волу стаг вахьа ламаз дан аьтто бац цуьнан. Изан цо, Дала догӀахь вай ламазан шарт ма хӀоттийна: «وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره». Оцу къилбехьа ерзе яхь ша. Изан хӀокхахь Ӏеламчу наха юкъара даьккхинарг, но кхерамехь а, суннат ламазехь а, «أينما تولوا وجوهكم فثم وجه الله», шу мичча агӀо дирчи Делан агӀо ю шуна иза. Яъни, оцу тӀе а доьгӀна, иза Дала хӀунда далийна ду, хӀара аьтто боцчарна ду иза. Валлаху аӀлам. Ю, амма шен аьтто болуш иза Ӏаш волу стагана вай санна болчарна шарт ду иза, эццахь ца везчи, شرط صحة الصلاة. Ламаз кхочуш хилар шарт ду, бехкам бу иза. ХӀунда аьлча хьо къилбехьа ца вижа ламаз хуьлуш дац вай. МаӀзураш берш, яъни шен цхьа бехказло ерг, масала, набахти чохь верг, вай цхьацца набахтера арабевлла, цхьацца бусалба вежарш. Цу чохь шайга ламаз ца дойтуш деш хилар меттигаш, ламаз деш йолу меттигаш хилар, яъни ламаз дар хӀума ца олуш. Цхьайолчу меттехь ламаз ахь муьлха рукничий тӀе етташ, да, цхьаволу кегий нах, ийман ду цаьргахь, алхьамдулиллахӀ, дика бусалба нах, дика вежарий бу. Цундела шайн ламаз дан гӀерташ, цара хӀора рукн массо а вукхарна тӀе йовза ма йовза ахь куьйгаш Ӏийча, йо къилбехьа везча, охьа хьалатаьӀча, цара тӀе хӀумаш етташ, цара могушалла талхо ю, тӀаккха цунах лаьцна. Кхузахь цхьацца Ӏеламчу наха хиттинера хаттарш иштта хьал хилчи, цунах хӀун дан деза? Цара догӀу цомгуш волу стаг, ашалла, яъни, хӀун олу цунах, агӀо сецна волу стаг санна, масала, маьнги тӀе охьавиллина, са доьгӀуш, сем дийна мел ламаз тӀера долуш ма дац, цуьнан санна, хьасба, шен меттиге хьаьжжина дийр ду цо ламаз. Масала, цунна къилбехьа верзарх деш хӀума дац, масала. Цо рукни чу, сужуд, рукуӀ дича етташ ю цуьнан, цо хӀун дийр ду тӀаккха? Къилбехьа вирзина шен ламаз дӀа а дихкина, рукуӀ, сужуд шега тарлуччул дийр ду цо. Яъни цо дечу гӀуш кхета а кхетта, юха цунна етташ ялахь, яъни шен могушалла ца талхийта, ламаз тӀера ца долу цунна, делахь узур ю цунна оцу халон. Цо тӀаккха къилбехьа дӀа а вирзина, оцу цомгуш волу агӀо сецна стаго санна, яъни цунна цхьа а рукне тарлуш дац. Массо а рукнан тӀе а хӀиттина лаьтташ бу-кх цунна тухур йолуш. Оцу хьолехь и велахь, масала, иштта хьал деъчи, ши къилбехьа дӀа а вирзина, ламаз дӀа а дихкина, ша рукуӀ дечу хенахь бӀаьрг эшарца, сужуд дечу хенахь кхин ши ойланца, иштта дийр ду цо. Яъни шен тарлуш дерг. Я охьа а хиъна дийр ду цо. Амма къилбан букъ тоьхна дӀавихкина ву, масала, уьш даьхкина фикъхьан иштта вопрос. Вала къилбан букъ тоьхна Ӏорта дӀавихкина стаг. Иштта ма хуьлу дийнахь, шин дийнахь, кӀирнах баттахь латтош бес-бесара ду стаге хьелаш. Къилбан букъ тоьхна дӀавихкина ву иза, цо хӀун дийр ду, ламаз тӀедер ма дац цунна дӀавихкина вара аьлла, я къилбан букъ тоьхна вара. Цо шен тар ма-даллара бӀаьрг эшарца вай хӀинца ма-дийццара оцу, агӀо сецна, я дегӀ сецна, полный кхетам чохь волуш, цхьа а меже лелаш воцчуьнга терра, цо хӀун дийр ду шен меттехь? Цуьнан санна ду вукхун хьал а, цо я къилба а лоьхур дац, я цхьа а ма гӀертар вац, цуьнан ницкъ а бац. Цо хӀун дийр ду? «اتقوا الله ما استطعتم», шайн ницкъ ма-кхоччу Делах кхера. Яъни, эццахь Дала рухса ю ира. Изан цо ша Ӏачу хьолехь, шен ламаз хан, шен ламаз ниет дина, дӀа а дихкина, вай ма-аллара бӀаьрг эшара, иштта шен ойланца ламаз дийр ду. Но цхьанне хьолехь, ши бӀаьрг хьожуш мел бу, хезаш, дог кхеташ сема мел ву стаг, ламаз тӀера долуш дац. Шина бахьанца цхьаболчара тӀеладаьккхина иза, дичи, велчи. Иштта, кхидӀа: «وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب», боху Дала кхидӀа. «وإن الذين أوتوا الكتاب», шайга жайна доссийнарш, яъни яхӀудаш, насараш бу уьш, «ليعلمون», царна хууш ду-кх, «أنه», أي التولي إلى الكعبة, оцу КаӀбехьа дӀаверзавар, «الحق الثابت», сецна бакъ ду иза. «من ربهم», шайн Делера, «لما في كتبهم», шайн жайнаш чохь долу дера иза, «في نعت النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар куц хӀоттарехь, «من أنه يتحول إليها», пайхамар цига дӀаверзавар волуш ву аьлла. ХӀинца хӀокхахь, «وإن الذين أوتوا الكتاب», шайга жайна доссийнарш, Дала, яъни бану Исраилаш, насараш бу-кх уьш. Царна «ليعلمون», ма боху, «والله يعلمون». Царна хууш ма ду иза, «أنه», и хилар, «التولي إلى الكعبة». Аьлла хӀокхахь, цхьаболу Ӏеламнаха хӀинца хӀокхахь СуютӀичо КаӀбехьа верзавар аьлла. Цхьадолчу тафсиршкахь цхьаболчара аьлла, «أنه», и Мухьаммад хилар, «الحق من ربهم», Делера бакъонца, яъни, иштта ду. Амма хӀокхахь СуютӀис аьллачуьнца вай даьхкича, «التولي إلى الكعبة», хьо КаӀбе верзавар, «الحق الثابت من ربهم». Яъни цаьрга дамир до, ахӀлул китаби ма яхийтина Дала, «أوتوا الكتاب». Яъни, «من ربهم», шайн Делера хууш ду царна. Яъни церан жайнахь долуш ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаверзавар волчу вуй я, пайхамар куьцаш дуьйцучу хенахь, царна шайн жайнаш чохь, Таврат чохь, Инжил чохь, Забур, кхидерш цара даьхкина долуш долу, церан пайхамаршкахь долуш долу жайнаш чохь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифаташ дуьйцучу хенахь, царна юкъахь цхьа сифат ду, боху СуютӀичо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дийриг хилар, цо Къудусехьа ламаз дийриг хилар, и къилба юханехьа КаӀбехьа хуьйцург хилар церан жайнашкахь долуш ду боху. Яъни, вайна ма хаьара, церан жайнаш хийцина ма дуй, дерриш мунхьариф, яъни, дерриг жайнаш тӀера, ахькамаш мел долу жуьгташа, насараша хийцина шайн жайнашкара. Яъни, Таврат, Забур, Инжил, цу чохь мел долуш долу ахькамаш дукхах дерш, муӀзам дерш, цара дӀадаьхна ду, тӀедиттина ду, идраж йина ду, яъни, масала, вай хьалха ма-дийццара, масала, «Не убивайте» аьлла долуш долу, масала, «Ве ма ве, нах ма бай» бохуш Ӏийсас аьлла дош, «Не убивайте» аьлча, цигахь идраж йина, папа римский цу заман хьалхалерчу дуьххьара инквизицеш йолочу хенахь, «Не убивайте» аьлла долуш долчу запятой йиллина «христиан» аьлла идраж йина цо. Яъни иза христиан ца вийча, яъни кхидӀа вай тӀевахийта. Яъни и маьӀна догӀу цунна, хӀунда «Не убивайте», аслан ша цхьа а адамаш ма дай, зулам ма де боху маьӀна ду цунна шега аьлларг. Амма кхо идраж йича, цу кӀел кхин дош, запятой ма йилла кхин, хьайн луг дилла ма ло цига кхидӀа. «Не убивайте», ай, мусульман, яъни, аьллехьара, тӀаккха бусулба нах ма бай, кхин верг ша верг ве аьлча самарда. ХӀокхахьа «Не убивайте» вукхо баха, христиан аьлла вай, цо яхьа а яьхна, шегара цхьаъ тӀекхоьссича, христианна уьш, насараш истисна хуьлу, яъни хӀорш ма бай. ХӀорш ма бай, боху вай. ТӀаккха кхин болчарна хӀун дан деза? ТӀаккха вайга дуьллу цо хьукм, яъни шега дуьллу цо. Уьш бай, кхехкабе, хьалаэца аьлла, тӀаккха шен кхидӀа указ юкъадаьккхича гӀеле иза. И санна цара шайн жайнаш чохь идраж йина цхьадолчарна, запятой кхуссий, кхин шен къамел тӀе а дуьллуш, Дала аьлла бохуш. АллахӀ Дала Къуръан чу лакхахь кхин дехьа хьалха пайхамаршкахь билгал ма дира вай, Дала цара муха хийцира шайн жайнаш. «بما كسبت أيديهم» бохуш, Дала царна таӀзар дечу хенахь, Яъни Дала ша Ӏазап лур ду царна церан куьйгаш динарг бахьана, яъни церан куьйгаш динарг хӀун ду, Таврат, Инжил хийцар дара иза. И санна, цара хийцина и жайна. Оцу цара хийцаза долуш долу шен осли жайни чохь, оцу Суютис хьан ма боху, царна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куьцашха дара, ليعلمن أنه, и хилар баккъал хууш, ليعلمن, лам, яъни, والله ليعلمن. Уьш баккъалла, валлахӀи, хууш ма бу, лам таъкид ма ду кхузахь. Царна хаа ма хаьа, أنه, яъни, юха таъкид дина, и хилар, яъни, хӀокхахь. Суютис цуьнан къовлаца хьадаьхчи, التولي إلى الكعبة, КаӀбехьа вай дерзадар. Яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, КаӀбехьа дӀаверзавар. И баккъалла الحق الثابت, бакъ дуй хаьа царна. Ахьлул китабашна и бакъ дуй хаьа, من ربهم, шайн Делера. Яъни, хетарехь, аснах тера ду кхара бохуш доцуш, точно хууш ду царна, и хир дуй, я пайхамар сифаташ ду цу чохь дийцина церан жайнашкахь, пайхамар иштта хир ву иза, Ӏалайхиссалам, иштта хир ву иза, тӀаккха фаран долуш, яъни, церан жайнашкахь ма дуй, церан Ӏибрани маттахь фаран лаьмнаш юккъахь гучувер ву, фаран иттифакъан, цара боху ИсмаӀил вуьйцучу хенахь, церан Исхьахь, яъни, тахана церан долуш долу Таврат чохь, хӀинца насх даза дисинчарах ду иза, Фарана, ИсмаӀил пайхамар Фаранехь хилла аьлла. Фаран иза Макки гондахьа долуш долу лаьмнаш ду уьш. ХӀунда аьлча ИсмаӀил цигара цкъа араваьлла а вац, цигахь ваьхна, кхиъна а ву иза, жимош дуьйна а вай цунна дийцар, Хьаджар цига дӀавигар дийцира. И цигахь дӀакхелхина, дӀавоьллина хилар иттифакъан ду. Цуьнца вай къуьйсуш бац, я Бану Исраилаш, я насараш, цхьаммо къуьйсуш дац и Фарана олуш долу лаьмнаш, Маккахь долу лаьмнаш хилар. ИсмаӀил Фаран лаьмнашкахь хилар, Ӏийна цигахь дӀавоьллина Маккахь хилар. Иза иттифакъан, яъни, байнал адьян, яъни, яхӀудаш, насараш иза оспаривать деш йоцуш факт ю иза. Иза элча, Ӏалайхиссалам, Фаран цигахь гучувер ву боху, церан жайнашкахь долуш ма ду иза, хӀинца а даже. ХӀинца а даже Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Делаца къамел дар, ТӀур-Сайнаъе вахар, и дуьйцучу меттехь, Исхьахь чохь, церан тахана долуш долу Таврат чохь долуш ма ду иза. ХӀокхахь цхьацца хьаяздина дара сан ИсмаӀил мукъаддимса, церан Исхьахь чохь, церан билгалдина меттиг муьлхарг ю, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цаьрга яьккхина болуш болу кхаъ, ша Делаца къамел дан вахар, цигахь шена нур гира, лаьмнашкахь Фаран, лаьмнашкахь цхьа нур, Насир шахьрахь цхьа нур, яъни насараш, яъни нисбатан Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, вина меттиг ю иза. Насир. Оцу Насир олуш йолчу, Насра олу цунах оцу гӀалахь. Иисус из Назарета олу цара. Назарет, Насра. Цигахь Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу шахьрахь гучуверг хилар, Муса пайхамар баьккхина кхаъ бара, яъни Фаран лаьмнашкахь нур гайтира шена, яъни цигахь Къуръан дуссург хилар. И шарш яра уьш. Амма вадихьан билгал деш церан жайнашкахь, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу агӀо дерзорг хилар церан жайнашкахь долуш ду иза. Суюти чу боху, рахьимахуллах. Церан жайнашкахь долуш ду иза. Яъни лач дийцина дац, примерно иштта хила мега и боху, таъвил дан йиш йоцуш. Прямой шен нассана царна хьадеана церан жайнашкахь, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву, иштта а хир ву иза, вуьшта а хир ву иза, хӀинца тӀехьа юха дарсехь хьадуьйцур ду тхан, царна и муха вевзаш вара. Яъни пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а куьцаш шайна вовзар царна цхьаьна, цуьнан куьцаш юккъе доьлхуш, цхьа куц дара хӀара, къуьлба иштта хийца а хуьйцур ду цуьнан. Яъни иза царна хууш дара. ХӀунда АллахӀ Дала хӀокхахь, بلا شك ولا ريب, вайга хьан ма боху: وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون، والله يعلمون, царна хууш ма ду иза. أنه, и хийцар къилба, الحق من ربهم, шайн Делера. Яъни шайн Делера аьлла царна истисна хӀунда дина? Рабб АллахӀ массарий Дела ма ву иза, церий, кхечерий. من ربهم аьлча царна танбихӀ еш, эй, шуьга шу Дала ца боху иза, вайга ала, масала, шу АллахӀ хилар бакъдеш дуй шу? Ду. Делахь оцу АллахӀа шуьга доссийна долуш долу шу жайни чу хьовсийша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къайба хийцар, цигахь долуш ма ду шу жайни чохь сифат хийцаза долу, конечно, оригинал. ХӀинца цара хийцина болу гӀурт тӀехь вайн хӀун ду ца хаьа, цуьнгахь бахьса дезаш дац вай. Аша асли долуш долчуьнга, масала, оцу Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, оцу мавдуӀехь яздина, чӀогӀа дика ши мужаллад йолуш жайна ду цуьнан, Ибн Къаййим Джавзийчун Хидаятул Хьаяра аьлла, цуьнан ду иштта жайна. насараш, церан жайнаш чохь долу хӀума, цу хенахь Ибн Таймияс ша тӀе а хӀоттавелла, цара хийцаза долуш долу Тавраташ гина шена цхьацца нусхаташ. Яъни хӀинца йолчух тера дац уьш дуьнен тӀехь. Но цу хенахь шен заманахь ша тӀе а хӀоттавелла, цаьргара нусхат тӀехь ша дешна иза, бохуша, и меттигаш ю, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, сифаташ дийцара, хӀара КаӀба хийцара, и санна долу сифаташ. Иштта оцу Ибн Таймийн жайна мутаӀеллим хила деза, хӀунда аьлча иза насараша, яхӀудаша, цаьрца муьлхха цхьа диалог хилчи, къамел хилчи, царна уьш тӀебалор. Яъни цаьрца къийсавали, уьш охьатаӀийни, со хьалаваьлли, со тоьлли, иза дац ислам дин. Ислам дин кхайкхам бу иза. Яъни хӀара нийсо ю хьуна, иман диллахь, суна хазахетар ду хьо бусулба хилча, цхьа самукъане жоьжахати ца дуьйцуш кӀелхьардаьлча. ТӀаккха цу тӀехь цара билгал до иза Хидаятул Хьаяра тӀехь Ибн Къаййим Джавзичо, рахьимахуллахӀ, яъни Ибн Таймия ученик ма ву иза, мутаӀеллим. Ибн Таймияс билгал до иза цу тӀехь. Ши мужаллад йолуш чӀогӀа дика жайна ду цуьнан. Дерриге церан и сифаташ, уьш хийца маца белла, уьш гал маца бевлла, уьш церан фиракъаш муха екъаелира, шен церан верриг усулаш санна яздина. ЧӀогӀа дика жайна ду иза, ду, важа Хидаятул Хьаяра ду. Юха, хӀокхахь церан жайнаш чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къилба хийцар, АллахӀ Дала хьан ма аьлла вайга, царна и бакъ дуй хууш дара шайн Делера аьлла. Яъни, цара доссийна долу жайни чуьра хууш дара царна. «Ва ма Аллаху», АллахӀ ма вац, «би гӀафилин», дӀатилла, яъни ца хууш, тӀе ца кхуьуш вац иза, «Ӏамма таӀмалуна», аша деш дерг аьлла. Кхузахь «Ӏамма таӀмалуна» аьлла долуш долу риваят, яъни эцу къираат царна далийна Суютис Жалалайн чохь. «Биттаи», таэца. «Айюхал муъминун», хӀай бусулба нах, аша дийриг ца хууш вац АллахӀ, «мин имтисали амрихи», шена муьтӀахь хилар омру, яъни муьтӀахь хилар боху. Шу Дала КаӀбехьа хьадерза аьлча, аша хьадирзар, шу тӀедерзар, ца гуш вац, гӀафил вац ша аша дечун, шуна мел лур болуш ву ша боху маьӀниг хуьлу иза, «таӀмалуна» вай лелийча хӀокхахь, и къираат Суюти чу хьадалийна ду. Делахь вай къираат Хьафс хӀокху лакхахь вай Къуръан чу вай хьаьвсича, «Ӏамма яӀмалуна», биль-яаца ду дуй? Ши къираат ду боху ду иза хӀокху Суюти чун. «Биттаи», ай, биттаица вай къираат леладахь, бусулбачу нахе ю цигахь йолу ишар муха? «Ва ма Аллаху би гӀафилин», АллахӀ дӀатилла вац, тӀаьхьа ца кхуьуш вац шуна, гӀофал вац шуна, «Ӏамма таӀмалун», аша дечух, хӀай бусулба нах. Яъни, аша дечух догахьа, шайн яхьаш ерзе бохучун тӀе а доьгӀна, аша дийриг ца гуш вац АллахӀ, яъни, шу ламазаш гуш ву, шу Ӏибадат хезаш ву, аша рукуӀ дина хьалнисчу хенахь, «СамиӀаллаху лиман хьамида», шен хастам бийриг хезаш ву АллахӀ, яъни, тӀехӀотталуш массо а гуш ву АллахӀ, Ӏибадат, шуна цу тӀехь мел лур болуш боху маьӀна ду цуьнан, вай «таӀмалуна» къираат санна лелийча. Амма вай къираат Хьафс вай доьшуш долу Къуръан чохь, «Ва ма Аллаху би гӀафилин Ӏамма яӀмалун», вай доьшуш долу Къуръан боху ду сан, Къуръан къирааташ разна дара, дерриг Къуръан цхьаъ ду, къирааташ бес-бесара, яъни «таӀмалун» аьлла деана, «яӀмалун» аьлла деана. Иза «яӀмалуна» аьлла къираат Хьафсица вай деача, оцу къираатца, тӀаккха ишара гӀаибе йолу, яъни «таӀмалун» аша хуьлу, «яӀмалун» цара хуьлу. Иза хӀокхахь «яӀмалуна» вай къираат лелийча хӀун хуьлу, ва биль-яица. Ай, аль-яхӀудаш деш дерг ца хууш вац АллахӀ, мин инкари амрил къиблати, и къилба хийцар балхах цара инкарло яр ца хууш вац АллахӀ боху маьӀна ду. Яъни яаца аьлча иштта хуьлу, таъаца аьлча бусулбачу нахе хуьлу ишар. Иза хӀокхахь вуно дика царна хууш ду иза, тӀекхуьуш бу и яхӀудаш, насараш, царна, «мин раббихим», шайн Делера. Шайн Делера муха хуур ду, вахьйу мусибат? Яъни уьш хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь болуш болу яхӀудаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь болуш болу насараш, царна вахьйу дуссуш ма дац царна тӀе, вахьйу этахь, элчанна тӀе дуссуш ма ду Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан царна хаьа шайн Делера бохучо, яъни, Ӏакълан тӀе нисдаккха вай, АллахӀера царна хууш делахь, церан китабаца хаа дезаш ду царна. Церан осли долуш долу китаб чохь, Таврат чохь, Инжил чохь хила дезаш ду-кх и куц, къилба хуьйцург хилар. Хьалхе дуьйна пайхамар, Ӏалайхиссалам, сифаташ юккъахь, и къилба хуьйцур хилар а, хӀокху сиякъул каламо хьакхетадо вай, хӀунда? «ЯӀламуна», царна и дукха дика хууш ду, ма боху Дала, «ла яӀламуна аннахул хьакъу мин раббихим», шайн Делера, яъни мин кутубихим, шайн жайнаш чу. «Ал-мунзали Ӏала анбияихим», церан пайхамаршка Дала доссийна хилла долуш ду. Оцу жайнаш чохь элчан, Ӏалайхиссалам, сифат дуьйцуш. Иштта, масала, хьол Къудус хьадаьккхинчу дуьххьара Ӏумар заманахь, радияллаху Ӏанху, церан жайнашкахь и хилар вай дийцича, масала. Дуьххьара Къудус, Байтул-Къудус хьадаьккхинчу хенахь, Иерусалим эр ду-кх вай. Оцу Иерусалим чу боьлхуш, яъни яккха ца луш дукха лаьттина кхин бусалбачу наха масийтта беттанашкахь лаьтташ йолуш, цуьнан дийцар, машхӀур дийцар ду иза, Ӏумар цига вар, Ӏумаре кехат яздар, тӀаккха Ӏамрс Ӏумарега, радияллаху Ӏанху, кехат яздина, шаьш хьаяккха луш яцара, эскарш ял делла, хан шелон гӀоьртина кхузахь, яъни до Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш кхиъна лелла болу латтанаш тӀехь санна ма яц кхузахь биъат, яъни биъат боху ду вай, церан Ӏалам цигара, погодаш кхузахь санна яц, кхузахь болу шийла ю. Ткъа ши даим йовхачохь Ӏийна стаг шийлачу кхаьчча мел хала хуьлу цунна ши Ӏади йолу хӀума, кхий-кхий тӀе хӀумаш йоху цхьа. Яъни сиха цомгуш хилар, яъни вай ма дийцира до хьалха дӀадахана дарсехь, сират тӀехь, хӀижрат элчано, Ӏалайхиссалам, динчу хенахь Мединате. Асхьабаша цига баханчун цомгуш хиллера, яъни Маккара хьабаьхкина. ХӀунда Мединатехь долуш долу климат Маккахь цхьатера яц. ХӀокхаруш хьа ма баьхкина, бега цомгуш хуьлуш, массо а дийнахь цомгарш, цомгарш, иштта цомгуш хила беза-кх сахьабаш. АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалам, жоп делла, пайхамар доӀа дира цигахь: «Я АллахӀ, кхузара тхуна Макка санна дукха а езийта хӀара Мадина, кху чохь кхарна рицкъангахь беркат де ахь, кхера хьал, яъни хӀаваъ таде ахь». Яъни хӀаваъ таделира церан, кху цул тӀаьхьа цомгуш ца хуьлуш цигахь оцу шелонца. Яъни Дала нисйина царна Мадинат асхьабашна, мухӀажиршна. Иза хӀорш Палестине хьаяккха бахана бусулба нах болуш, Ӏумаре кехат даийтина амиру, яъни Ӏумарега арз деш, яъни шайга хьа ца яккхалора, гӀелделла, тишделла хьал кхузара. Шайна тӀе нах бахкийта, кхин эскар даийта, мадад, яъни подмога еза кхин аьлла. ТӀаккха Ӏумар Хаттаб, радияллаху Ӏанху, и халифа волу хан ю иза. Цо шен хьа кхайкхина шен накъостий, царах дагавелира иза цига вахар хьокъехь. Ша вахча муха дара цига? Яъни ша вахча хӀун дара цига, я ма гӀо ша цига? Шура йира цо. Ӏелас, радияллаху Ӏанху, цхьаболчара элира цуьнга: «Ма гӀо цига». Яъни хьо вахара, цигахь тӀом хилахь, тӀом лата веза, кхин хир ду, вехь, лазахь, кхин цхьа хӀума хилахь, яъни эшам бу иза умматан шарахь, хьо везаш ву кхуза халифа. Хьо ма гӀо, юха Ӏелех дагаваьлча, Ӏела, радияллаху Ӏанху, цуьнга хаьттира Ӏумарс: «Хьуна хӀун хета?» Шена хьо вахча нийса хетара, Ӏелас. ХӀунда аьлча цигахь бухахь болуш болу, Делан некъехь къахьоьгуш болу кегий нах гӀелбелларш, Ӏумар хьо хьавогӀу аьлча, «هذا فتح مبين». Яъни, иза цхьа а шеко яц, хьо хьавогӀу ма аьлла, хьаяьккхина йолуш, иза дӀакхачале яккха мега иза. Яъни, хӀунда царна цигахь болуш болу гӀелбеллачарна, делахь шел хьалха кхиниг догӀу тӀе вадахьара аьлла хеташ верг. Ӏумар хьакхаьчча цигахь цхьанне хеттарш хир ма дац, Ӏумар лата тӀе а вахийтина, мила жима стаг Ӏийр ву цига тӀе хьахӀоьттина, масалан. Ӏумар ма ву, радияллаху Ӏанху, и хьакхаьчча цуьнан беркат тӀе гича, цунах хьадолуш долу нур, беркат, яъни, иза тоьар ма ду адамийн ийман лакхадала. Ӏумар вийча хьаладолуш долу ийман. Ӏумар велча, яъни, цуьнан неӀарх шайтӀанаш кхоьруш хилча, яъни, Ӏумар ма ву иза, радияллаху Ӏанху, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, Абу Бакр Сиддикъ цхьаъ дӀаваьлча шолгӀа умматехь, дуьнен тӀехь массарал веза хилла волу Ӏумар ву иза, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа Ӏумара Ӏелас бохург дийр ду ша аьлла, ваха ма вахара шен бӀаьрза тӀехь, вира бӀаьрза вежа, шен гӀулам волуш, шеца хьадалча. И шен новкъахь дӀавоьдучу хенахь, хӀоразза и некъ шена цига дӀабоьдуш болу некъ гичи, Ӏумар бӀаьргах хи далара сих-сиха. Охьа а вуссий, бӀаьрза тӀера гӀаш вагӀара и цкъацкъа, некъ боьхна болчохь. СубхьаналлахӀ, вала. ХӀокху некъах Дала къематдийнахь шега хоттур ду, хӀо виран хилла ницкъ. Яъни, шен хилафат чохь куьйга кӀелахь мел долчу хӀуманах акхаройх дерг а шега хоттур ма ду, хӀара некъ шен нийса ца хилча, оцу виран хилла болу ницкъ шега хоттур болуш бу бохуш, оцу виран ницкъ а ца бахьеш, и некъ а, яъни, шен учёт тӀе хӀоттош ву-кх и. Яъни, хьан воьлла хьо, хьан некъ хӀунда ца биллина бохуш, шена хало хилла аьлла, цхьанна коча оьхуш вац, шен къематдийнахь хир йолчу халонна сингаттаме ву иза Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ДӀавоьдуш, цкъацкъа гӀулам шен бӀаьрза тӀе а хаьа ву, хӀара юьхь лаций вагӀара Ӏумар, радияллаху Ӏанху, дуьненан халифа, паччахь. Субхьанал малик. ГӀулам Шена лиънехь эмкаллаш йоьжна, охрана эцна вогӀу везаш ма вара иза, яъни, таханлера. Со ког билла латтахь паччахь волу стаг, цхьана инзаре охранаш вара, дуьненахь мел верг ван дӀа а ваьккхина гӀур вара, амма Ӏумарул Хаттаб, цуьнан карахь долу латтанаш, Дала цуьнга делла паччахьалла, тахана дукха паччахьалла, яъни, дац нахехь. Оццул доккха урхалла каргаделла волуш волу Ӏумар, цхьа а охранник вац, цхьа а да вац, вир тӀе хиъна воьдуш ву, эмкал тӀехь вац, чехка хьокху говраш тӀехь вац, говраш дукха ма ю цу заманахь. Аравелла говраш ю, говрах реманаш говраш ю, яъни тяжело говраш ю, иза воккха валахь. Дукха ю цуьнан хуьйцушехь, монголаш санна кхо-йиъ говр эзна дӀаиккхича, цхьана дийна дӀакхочур ма ву хьаькхина, кӀадъелларг тӀаьхьа а тосуш. ХӀан-хӀа, Ӏумар вахар тавадуӀ, Далла хьаста валар, Делах кхерар чӀогӀа долуш волу. Цо цига воьдучу хенахь тӀаьхьа яьхьна йолу коч, дуьненан паччахь, Къудусе воьдуш, субхьаналлахӀ. Цуьнан коч дӀакхаьччу хенахь цуьнан куц далийначара, и билггал муьлхачу кӀадинах ю хиъна а дацара шайна. Яъни, йомаш дукха йолуш, цхьа бӀе йома гӀовш дерш, я цӀена бес-безар кӀаде гӀовш дерш, ца ма хуьлу баьццара цӀе, можа, хӀокхахь тӀера, хӀокхахь дарийна, хӀокхахь важа, важа, массо а агӀо тӀелетийна. Яъни цуьнан коч шена лиънехь, деши царна тӀе бриллианташ дохкуш, нана даккхий коьрте таж тиллина, шен охраница пилланаш хьалха а даьхна, шен тӀе естош, левсе йолуш, моза хӀума а къахкош, ваха йиш йолуш ма вара Ӏумар. Амма Ӏумар АллахӀана хьасталуш хуьлу ша хьайоккхучу меттигна, и хьа ца яккхаяларна, яъни цхьа хӀума хеташ ву и цигахь, хӀуъа далахь. Делан цу кху меттиг таеш ву и шен, хьасталуш ву иза АллахӀана, цунна охранник ца оьшу, цунна цхьа а ца оьшу, хӀунда и АллахӀ дин лардеш ву, АллахӀ ларвеш ма ву иза. احفظ الله يحفظك. Ахь Дела ларве, цо ларвеш ву хьо. Субхьанал Малик. Цхьа стаг эцна, гӀулам, жима стаг ву иза. Яъни Ӏумар, радияллаху Ӏанху, яъни, хьадалча оьшу стагана новкъа воьдуш вогӀуш цуьнан лай ма ву иза. И эцна цхьана стаг санна дӀавахана Ӏумар. Вир тӀехь, эмкал тӀехь ца вахана, пышный нах тӀехьа баьхна ца вахана, цхьа а эцна ца вахана. Вир тӀе а хиъна дӀавахана иза, радияллаху Ӏанху. Аша и сахьабаш хилли дера массо а, била истисна, оцу элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тарбала гӀерташ. Элча ма веара Маккара Мадинате, Абу Бакр Сиддикъ санна, радияллаху Ӏанху, цхьана стаг санна, охранаш йоцуш, кхин доцуш. ХӀаьта цунна лиънехьара сахьабаш мел чӀогӀа пышный кечйира яра цунна, яра и новкъа вала меттиг, эмкалш. Бан безахь, лата а леташ, тӀом беш, хӀан, омра дина дацара цунна иштта. Шега омра ма-дарра вахана вара иза, шарӀ деш ма вара элча, Ӏалайхиссалам. Иза оцу элчанах тарбалар, дерриг дахар иштта дара церан, сахьабашийн, радияллаху Ӏанхум. Амма Ӏумарул Хаттаб оцу беркъа куча санна, вир тӀе а хиъна, цхьайолу хан шен, яъни, масала, делкъа тӀера малхбуза ламаз кхаччалц, яъни, определённо шен промежуток дӀаваханехь, ша охьа а вуссий, гӀулам лай, мила хилла цу заманахь лай оццул лерам бийр болуш стаг, хьан вало хьалавалал вир тӀе ийха а ву, юьхь лоций вир, шен лочахь дӀадоьрзу ма ду, некъ ца гайтахь. Юьхь лаьцна, и дӀа а дуьгуш, яъни, тавадуӀ, иза Далла хьаставалар, цуьнан ийман, яъни, тахана дукхахболу нах, цхьаболу нах дукхахберш кхетар боцуш хьал ду иза, радияллаху Ӏанху. Цуьнан иймано дина ду цуьнан иза. Изан уьш цига дӀакхаьччу хенахь Ӏумарул Хаттаб, хӀара тӀекхача волавеллачу хенахь, уже цигахь мел болуш болу бусулба нах, кхин царна эскар оьшуш дацара ма дара. Яъни, Ӏумарул Хаттабас Миср йоккхуш кхузий СаӀдан ваийтина волу Зубайр 1000 метта ма леррий? 1000 стаг санна ву хьуна шен, хӀара, Зубайра. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, уммат метта вара цигахь. Дерриг бусулбачу нахал вара Ӏумар цхьаъ. Царна цигахь 100 000 тӀемало вахийтинчул толам бара Ӏумар ша хьакхаьчча, вир тӀехь. ТӀеман гӀирсаш, катапульташ, град йохьуш веана вац иза. Ша хьавеана Ӏумар ву иза, радияллаху Ӏанху. Делахь и Ӏумар хьакхаьччи, и Ӏумар хьакхаьччу хенахь, царна цигахь цхьа атомный бомбанаш яц, цуьнгахь цхьа а ма яц, вир ду-кх цуьнгахь. Цхьа гӀулам ву цуьнан царна. Амма оцу Къудус чохь болчаьрга хабар дӀакхаьчнера Ӏумар ву цига вогӀуш аьлла. Оццул яккха ца луш йолу гӀап кевнаш а диллина, цу чуьра охӀлу тӀе а деана, шаьш шуна гӀала дӀалуш ю. Цу чуьра тӀеман баьччанаш, яъни Къудус чохь хилла болуш болу керста тӀеман баьччанаш, Военачальникаш ю. Берриш къайлаха буьйсанна бевдда хилла деза уьш, шаьш бовда луччо, Ӏумар хьавогӀу ма аьлла. Диццалц тӀом беш, хьа а ца яккхуш ма ю иза. Ӏумар хьавогӀу аьлча, царна Дала белла болуш болу кхерам, субханаллахӀ, тӀетаӀийра цара цигара. ДӀабахана уьш. Цига биса а ца бисина, тӀом беш болу коьрта нах. Яъни, керахь цемзанаш, терш долуш болу простой нах бу. Цаьрга хӀума далур долуш дац, хьалхабевлла нах ца хилча, хӀара эскарш, каппарш нисъеш стаг ца хилча. Изан чохь бисина болуш болу церан руасааш ойла а йина, Ӏумар ву кхуза вогӀуш, вай леттачу эрна ду и нах и тӀе а латахь, хӀокху сийна цӀе хир ю царна хаьа иза, яъни, муьлш бу уьш. Ӏумар хьавогӀу алахь хир дерг кхин а чӀогӀа хаьа царна. Ӏумар хьавеанчу хенахь, Аллаху акбар, Аллаху акбар, массеран, яъни, такбир айбаделла, гӀалин кевнаш хьаделла царна. Яъни, тӀебахана бац хӀинца, тӀом болийна бац, хьабаьхкина тӀе, шаьш-шаьш гӀала дӀалур яра шуьга. ТӀаккха шайна хьашт дерг, шайн лаахь йийсар ва кхидӀа, яъни, даёмся боху цара. ГӀала дӀаелла шуьга. Ӏумар хьакхочуш ваьлча, радияллаху Ӏанху. Ӏумар ийман чу вар ма яра фатхьун мубин, билггал толам. АллахӀ Дала шех кхерар сов мел дели стаг, и цхьана стагах ши стаг санна, кхо стаг санна, цуьнан ийман чӀагӀ мел дели, 10 стаг санна, 1000 стаг санна, амма Ӏумар уммат санна Дала дӀахӀоттийна цуьнан иймане хьажа, цуьнан хьал долуш долу ийман. Радияллаху Ӏанху. И хьакхаьччу хенахь, хӀинца, гӀала хьа ма елла, кевнаш хьа ма диллина. Чу бахча хьа бевлла. Ӏумарега асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара керла фикра елира цуьнга, ойла, яъни идея. Я Ӏумар, хьо дуьненан халифа ву хьо аьлла. ХӀокху чохь болуш болу нах кхетар бац хьо хьайн духарца вирдехь цу чу водахь, Къудус чу. Шайна ца лаьара хьо иштта ваха, шаьш хьуна тоьлларг кхоччуш яра тӀеюха. Цхьана денна, ахь кхидӀа и цо лелор йоций царна ма хаьа иза. Делахь тахана цхьана денна шаьш бохург дехьа, иштта коч йохий, шаьш цхьа росхо дин балор бара хьуна йорхо. Цу тӀе а хиъна хьо чу вахчий, хӀайбат кхин а сов дер дара. Яъни, уважение, страх церан кхин а озабалар сов дер дара, хьо иштта тоьлла говр тӀехь вахча. Цара массара тӀебоьлла баьхчи, хьало тӀаккха аьлла, шен тоьлла, шен хаза коч веана, шен чалма хӀума хаза гӀарт аьлла. Тоьлла росхо дин хьан тӀе а балийна, оццул онда доккха дегӀ долуш ву. Яъни, Ӏумар ал-Хаттаб вайн ма-вийццара, нахана юккъахь хьан вогӀуш, нахана, нах гӀаш болуш и говр тӀехь ву моьттуш, лекха ма хилли, онда. Цуьнан дегӀе хьаьжжина онда доккха говр ялийна, цу тӀе хиъна, субханаллахӀ. Цуьнан хӀайбат кхин хьала ойбуш. Цу тӀе хиъна ша дӀаволавелча Ӏумара и вогӀуш некъа чу дуллуш ма дац шайтӀанаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, дина тешалла ма ду цо. Делахь шен даг чохь кура леъча шайтӀа, яъни, чӀагӀ ма лой, хьо кура мел вели, шайтӀа чӀагӀлуш ма ду. Цо тӀаккха сайтара, яъни, тӀе тӀехула долу шайтӀа. Ша и говр тӀехь и росхо дина сеца ца луш, юха гӀерташ, йоргӀа ма ду, онда дин бу хьабалийна. Шен хьал хӀоьттуш тӀевоьллина дашо мокъуш долу шаьлтанаш, тарраш, дато кхелина шен нуьйр, яъни ша дӀаволавелчи, Делах кхеравелира Ӏумар. СубханаллахӀ. Даьхниной, дуьненой шаьш доккхуш хиллехьара хӀара меттиг, Хасрой вара оцунна хьакъ, я кхин берш бара паччахьий, яъни ахчанций, оцунца хӀайбат хуьлуш балахьа. Амма иттибаъ хиларца, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мича меттехь лелийна хӀара, яъни хӀайбат дуьненан агӀо гучудаккхар. Вахьа а иккхина, хьан яши коч аьлла Ӏумарс. ТӀе шед тоьхна, тоьхна говр эккхийра цо цигара. СубханаллахӀ, цкъа а хуур вац ша иштта говр тӀе. Хьан яши ши коч аьлла. ХӀун хилла аьлча, гондахь бевлла. Цкъаллига цкъа бакъ дац иза. Ша хӀокху кучу цкъа а гӀур вац цу чу. АллахӀах ца кхоьруш, юхане хьехам бан волавелла Ӏумар. Цхьа маьӀӀиг ца яьллехь, ша дакъаза ваккхар аша. Хьан я боху ша ши коч аьлла. Яъни цунна тиша этта вукхара тӀаккха шаьш реза, кхунна дика хаьа-кх аьлла, хьайиъра цуьнан коч шен бедар хийца а хийцина. Хьада шен вир аьлла. Шен вир хьада. Ша хьан ма варгӀур ву ша Къудус чу. ХӀара-м хьан яц, шеххий вайх кхерийна Дала хьаелла гӀала. АллахӀах кхерарца хьаелла ю хӀара. Вай АллахӀах кхерахь бай, вайн толам хир бац. Вай карара ер ю хӀара. ХӀара вай буйнара йоккхур ю вай иштта яьккхича. ХӀан-хӀа. ТӀедоьгӀна духаршций, говр чехка хиларций, оцу хӀуманца дац Дала луш болу толамаш. АллахӀ Дала тавадуӀий вай дегнаш чу хьовш ву, шена хьашт яц уьш. Шен духар тӀе а доьгӀна, бӀаьрза тӀе а хиъна дӀаволавелира Ӏумар, радияллаху Ӏанху. СубханаллахӀ. Ӏумар дӀавоьдуш, яъни, уьш эскар кхуза лаьтташ хилча, дика генахь ма ю кхеран, яъни дислокаци догӀу, вороташ тӀе кхача. Цига шен тоьхна йолу догӀу Мадинатера дуьйна ша хьавогӀучу хенахь, тоьхна йолу хенан тӀера гал ца волуш, хӀинца ша хӀоккхул дӀавахча, важа гӀулам ма вара цо тӀехаойтуш бӀаьрса тӀе. ХӀинца гӀулам догӀу вороташара тӀекхачале, гӀулам рагӀ тӀекхаьчча цо тӀехаа. Яъни Ӏумар вер вац шечунна тӀера юха. Лаахь а ца лаахь а, вай ша муха вогӀур догӀу хьайоккхуш йолу фатхь йина йолу гӀали чу, вороташ чу, ша тӀаьхьа волуш бӀаьрса тӀехь. ХӀан-хӀа, я Ӏумар, аьлча, хьалавала боху ша хьоьга. Яъни нийсо еш ма ву Ӏумар, радияллаху Ӏанху. И гӀулам хьалаваьккхина, нахана хӀун тарлур ду? Яъни вир тӀехь вогӀуш верг и паччахь хилийча, и паччахь Ӏумар хӀара ву моьттур дац нахана, гӀулам. Яъни хӀаьта историяхь вайн цхьаьна и гӀулам алар, и цуьнан лай хилар бай, цуьнан цӀе ца евза вайн хӀинца, мила ву ца хиъна вайн иза. Яъни, субханаллахӀ, Ӏумар цунна беш болу лерам, яъни бусулба вежарий массерий, цо еш йолу нийсо бахьанехь, цу чохь хӀун хилла аьлла кхаьчча. АллахӀан хьикматцанний, Делан лаамцанний нисделира иза гӀулам, оцу бӀаьрса тӀехь волуш, Ӏумар вир юьхь лаьцна волуш, уьш Къудус чоьхьа бовла. Уьш Къудус чоьхьа бевллачу хенахь, Ӏумарул Хаттаб, дуьненан халифа, радияллаху Ӏанху, и чоьхьа ваьллачу хенахь, цхьа нах тӀебаьхкира цунна, Къудус чуьра, Бану Исраилаш, насараш, церан молланаш бухара шайн жайна девзаш берш, ахьлул китаб. Уьш тӀебаьхкина гондахьа хьийзаш бара оцу бӀаьрзана. Ӏумар кхеташ вацара цара хӀун леладо. СубхьаналлахӀ. Уьш гондахьа хьийзаш, гондахьа хьийзаш, цунна тӀе иштта пӀелгаш хьежош, цхьа цунна ягар еш, бохкуш. Ӏумарна ца хаьа кхара хӀун леладо. Ӏумар шен Ӏади чу веана. Цара оцу бӀаьрза тӀехь верг, бӀаьрза тӀе хиънарг Ӏумар ву ма ца боху. Ва баьхкинарш шо юьхь лаьцначуьнга хьуьйсуш бу и нах, цуьнга ву бохуш. Ӏумар хаьттира шу, хӀун лууш ду шу, хӀунда гондахьа девлла? Цара догӀанаш хьа а деана, яъни Байтул-Къудус, цигара езачу меттиг, маьждигаш догӀанаш, дерриг цхьаьна тӀе а вехкина. И догӀанаш Ӏумарига хьакховдош хьа стаг тӀевеара. Ӏумар шайгахь дита уьш элира. Ша шуна зулам дан даьхкина дац аьлла. Шу кху чохь зударий аш шу да, кхел гӀалат аш хьаяхча. Зударий дӀабуьгу бераш, дӀадуьгу лайш бой, тегрий бой, уьш чу бухкар, полный дӀадолчу вана цига паччахь. Ша шу хӀаллакдан веана ма вац. Аша диллахь, ийман диллахь, тхуна вежарий хир ду шу. Аша ийман ца диллахь, тхуна ял лур ю аша. Яъни цара луш йолу ял вай хьалха ма-дийццара, бусулба стеган закаталла 10 эзарца кӀезиг ма яра дукха закат догӀуш волу стаге. Мел дукха дала дезаш дара, амма кӀезиг шар чохь шен цхьа динар дӀаделлачахьана, волуш волуш волу, масала, ву хӀуш, зимми хуьлуш ма бу уьш. Изанна Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цо хоьтту, хӀун ду, хӀун бахьана ду шу гондахьа довлар? Яъни шайгахь дита и догӀанаш, ша шуна зулам дан веана вац. Элчано, Ӏалайхиссалам, Макка веанчу хенахь дӀа ма деллира Ӏусмане догӀанаш. Яъни Ӏусман бин Ӏаффан вац иза, кхин Ӏусман вара-кх иза, Ӏусман цӀе йолуш. Яъни и догӀанаш лардеш волу. И керста вара иза дийнахь Макка хьаяьккхинчу хенахь, мушрик вара иза. Оцу Ӏусмане догӀанаш Ӏелас хьадаьхначу хенахь, «أدوا الأمانات إلى أهلها» аьлла аят ма доссий. Аша дӀало аманаташ шайн хьакъ долчаьрга. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а эцна догӀанаш Ӏусмане дӀаделира. АллахӀ Дала хьоьга дӀало бахара догӀанаш. Мушрики, кафири. Цу Ӏусмана тӀехь хӀун элира: «Я Мухьаммад, АллахӀ Дала ша вийцина хьоьга». Яъни шега хьало бах АллахӀа. Бах, АллахӀа бах хьоьга дӀало. Яъни аманат кхочушде бах тхо. Ла илахӀа иллаллахӀ. Мухьаммадур Расулуллахь. Ийман чу веара Ӏусман. Эццахь, яъни, Ӏусман бин Ӏаффан вац, кхин Ӏусман. Цо ийман диллина, иза хьолал Макка яьккхинчу хенахь, яъни догӀанаш хьадалар бахьана долуш, аманат кхочушдар бахьана долуш. Цо ийман диллина, тахана къематде даллалц и КаӀба догӀанаш, оцу Ӏусмана тӀаьхьенах ма ю хӀинца, оцу Ӏусмана тӀаьхьенах хьайогӀуш ю аманат. Элчано, Ӏалайхиссалам, цу дийнахь лардина, кхочушдеш долу аманат. Цуьнан манхӀаж тӀехь ма ву Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Цо догӀанаш Ӏаддитта шайгахь, аманат кхочушдеш. Цо тӀебаьхкинчара элира: «ХӀан-хӀа, أنت مكتوب عندنا في الكتب المقدسة». Тхан деза хир долу жайнашкахь вазвина ву хьо. Шаьш хьуна тӀаьхьа йолу Бедр тӀера йоманаш ягаръеш дара. Шайн хӀокху жайнаш чохь вийцина ву, цхьа стаг вогӀур ву, дика стаг. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь цуьнан заман чохь цул гӀоле верг хир вац. Лаьтта букъа тӀехь уггар дика стаг вогӀур ву, хӀара Къудус даккха. Единственный цхьа стаг вогӀур ву цу заман чохь. Яъни, шайн жайнашкахь яздина ду иза. Дика стаг. И дика стаг сифаташ ду хӀокху жайни чохь дийцина. Цуьнан лай бӀаьрза тӀехь волуш, бӀаьрза юьхь лаьцна дуьненан паччахь хир ву иза. Цуьнан бедар тӀехь хӀоккхул йоманаш хир ю аьлла, яъни. Коч муьлххачу къадена хьуьнан ца хаьа аьлла. Шаьш уьш ягаръеш дара гонна дӀа а девлла. Шайн ма дара жайни чохь, ша мел йолу йомаш шен меттахь ю. И лай бӀаьрза тӀехь ву, цуьнан юьхь лаьцна верг хьо хила везаш ву паччахь. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, царна шайн сифаташ царна вевзаш вара Ӏумар. Дуьллучара иман диллира цигахь. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, вогӀуш лаьтташехь цуьнан тавадуӀ. Мичахь ду и Къудус хилла меттиг цига, Бану Исраилаш нехаш кхуьйсуш шайн мусорна меттиг йинера. ТӀе а вахана Ӏумар шен чет хьала а эцна, цуьнан тавадуӀ, цуьнан Делах кхерар, Делах хьаставалар. Ваха а вахана, дуьненан паччахь, халифа, нехаш дӀа а яхна, маьждиг хьаладе аьлча, дашо маьждиг далур долуш ма ву Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Делахь Ӏумар ваха а вахана, царах дӀакхиссина йолу кхаьллеш, хьа а оьцуш шеца, чет чу а кхуьйсуш, яъни, эца кучу. Оцу юха чу а лестош, уьш дехьа а йохуш, маьждиг цӀандан волуьйту, тӀаккха берриг асхьабаш тӀе а гулбина, хьагулйина цара нехаш дӀа а яхна, юхане хьаладира цигахь маьждиг. Масжидул Акъса. Изан Ӏумар, радияллаху Ӏанху, хиллачахь церан жайнаш чохь, шен сифаташ царна, шен духар царна, шен тӀаьхьа вогӀур волу бӀаьрза, цу тӀаьхьа хир волу лай царна церан жайнаш чохь вийцина аьлча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, авла ма ву церан жайнаш чохь. Кхин а чӀогӀа вевзаш ма ву царна иза. Ӏумар царна вевзаш хилча, Элчан, Ӏалайхиссалам, умматех цхьа сахьаби ву и. Элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабех волу цхьа сахьаби, цуьнан куц Дала царна цхьацца жайнашкахь хьалха бахана пайхамарш дийцийтина хилча, Ӏумар куц, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, саййидул халкъ, ва кайфа бихи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан хӀокхахь АллахӀа аьллачунна тӀедуьйхуш дийци вай, дийцар, хӀунда: «وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم». Шайн Делера хууш ду царна, баккъал бакъ дуй и КаӀб, къилба хуьйцург хилар аьлла. Яъни иза дара церан жайнаш чохь. Точно координаташ санна яздина, Элча, Ӏалайхиссалам, вогӀург хилар, оцу Элчан, Ӏалайхиссалам, къилба хуьйцург хилар. Муха ца хуьлу Ӏумар хилча церан жайнаш чохь вазвина АллахӀ Дала, хаийтина царна хилчахь цуьнан сифаташ. Цу тӀехь таханлера дарс вай ерзор ю. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.